Karbiang long ni hang ni jang kedo perang ke klem bang atuma phan isi birta kemi labang so birta kemi laki nonang ke leji mati jong ni phai kebar ni Ingdeng kethom Digicon ajamek paman ponji labang so ajamek ke paman panalong ni hang ni jang along ke klem digital a platform along ke klem a perang ke atum kachitong dunji a phansi Karbiang long digital news forum a hin penang tuma phan chopha bonlo lapen labang so ajamek along Senior journalist atum sitami chetong dunji lasi nangli tum kevang pen ladak labang sojai megalong ka chetong dun pen kupi ko son pen si nangli tum ke paprang nangjima arona tang pen ke chenglok kupuson si nangli tum ka chingthur ponjima lapuson ardi dojot alam thi nangli tum chingki chingwai ponlong po lasi nangli tum pader de pin pen labang so matijong ni phai kebarni labang so third edition Digicon jamek ke pathik ponlong chetong dunji phansi chuning ri la pen chopha ponlo lapen labang so kepaman ponji ajai mek laki dipholong ke do sarsing teron langkung habe town hall long si paman ponpo lapen labang so Digicon ajai mek ke cheng ponji laki ada por phai ke pensi pang cheng ponpo lasi puthod roi ponthulo Ingdeng kethom Digicon ajai mek ke paman ponji adim laki dipholong ke do sarsing teron Memorial Town Holong si paman ponpo lapen ke paman ponji apor laki ada por phai ke ba por pensi cheng ponpo